gokora akija akisabu elio gene libelio lindilio giro borali elio gene lio boteli ndiyo pi bono na nenkie ka ukwana tera ngili ogirigi abantu bakotera uno moteli akotera ebe no borali gokora akija akisabu bono elio gine namba irengeli kwateli eli namba irengeli eli kor ku fast foco ai no mogaka bono sokoro nga kiondoche karatika out bono elio geli wasoki omete sibiuski tubwate integro kunga useless voice asama liogia atano tubwate soprano, alto, bass, mezzo, tenor na useless voice ili atano limu ebene chiomboko ni akisabu impesa. Alright, so mwancho mwini karibu sana jede kama nukitano ibiri chabu tukule chinsa ibiri chabu na mambia tukusangamo etuwani ya getembe buwa kire ega tukunye kusangamo naye utuliye tia set television na buko tutegereta se radio good morning buwa kire buya imambia bono karibu ega tukunye kusanga tubanga nchikuru kwa umwanabuli roba Geoffrey Onsarigo na mwurubuli kurunga etuwani ya getembe kwa Matilda Ubaiwa karibu sana omugaka nchemisi onkoroko kebache tumbiri esiringionega vanese tegumene reputagitali ni ili muisi tento aisanire moto kurubwatani muisi kebache yongere yake muntu nkeke bono yote bamarieta sarase ndio kariyo itanchoki ba nae kwa irangora waskemia katari kunyo guchanda bono nchoma tembaligeretia seki amarieta mukubuna gusininki mukubuna amarieta mbere ongebere kereza omwana tabwategetie tierra una mokomo gambi una mogechi bono lilo lingo gotenga tinko ba mokomo okay mwere kerukwa na mogechi aba chivu mbale gali abangina baba raba yesa abangina baba bakotenga anda abangina baba napa ya munno mogechi butari ko bekaraini etinga tari ko bekaraini roje anyway taiba kana lende ketunya kuligelia yonse bambi abono motegelia tokoswa singa bayitu abono mambia lero unyolenga chiraliki isano chiraliki 12 mutinyo gatana gatatu 12th of August 2026 akatukuligelia chiraliki chiga 12 meaning amatuko ni 12 ayetire omwaka oyomo omugima 12 tari otigaire omwaka otigaire oka omwaka oyiga oyomo otigaire sokoro toswasobo choy ekeruko yunga just 1 year left ama remaining actually achakire gokea yes onye ya kora 365 bona ikire omente koru chitariki ni 10 omotinyo gatano na gatatu na lyo to get around 340 something rasmo so mwako yoyo hande bado orahana chikaniri go bono na mutuka uchaka kubaru actually chake kubaru emetienyi ekero tugukwanero mwako yomo omaito muntu nali gali kurwa choletu akabo murai era bada abugitru murai yaliliyoka omwako tigairo ayamo na haro hagete chikura agachoro umuntu gete umuyanchete sana nera nagwente konyero mwaka no yo mutigaire mapema bono ekero tigetu mwaka yo musukuru ase Kenya toli ibintu bigisan bigo kolekana role siasa chigo tuomana tobara ibe imokire goro bako myoka na mangana yi siasa oyo ndega go blame oyo tali kunyara oyo nero kunyara kwa leo ndega gotebanga igaro yo atungainete oyo ndega gotebanga nchini chende kunyara ebintu bigo kolekana sana a lot of events bigo kolekana sama ngana siasa no roche kero motinyi buno korro motinyi arirega una kwaro riro motinyi ga keregente kego change one si kwaro riro motinyi onsari o kwaro riro motinyi kwanya korra buna ebintu bigo change matiri tone kwaro riro motinyi nekerto kusuka ojubuzumo ncho mategerali bono murali Matilda eketukwanera igoro ya mangana omwako yomo omanyete abakenya bagwente kubulinga ne limo sana umugusina wante kubulinga ki omwaka oyo mutigaire aseyene nanyole tekilinaga neti usebado tindanyora asoyo yo mutigaire nkingwente gokora ine ni haliganiri aso mwaka oyo yomo ku countinga na agete kura na ndibonongo so anda sobocho ena mabuli agocha ekiro kwa rire kwanyara bunabona busa na hayo busa mbali iskali abange sana yes abatalinge voters so mwaka 2022 lakini bona igaba wakeli ogiko igwa abandi bakorera uchumi abandi bate umurobero bunabono the new funding model ya university nabo igwa bintu binde bingi mbali bakwe murungani mbali baita beto burayo buiga lakini kwa makanyara ngamba bwate nonyekura nakibuye aliganeti ayo no murigerere gosoma tegerere ayo uri okotore chaye nko atore chaye kanyore bonus yarenge gosena ki yarenge timanyitinga semo ili okorwa ngaki kwanyorete bonus yarenge usingo ko ki yarenge
komanya gote nguburai oboiga serikali yo maite yakorire igana iga umurai twachorete gusinonye ekero obochori boguika kusobo obochori bwabere irange na kibuya ariganeti ise gutoka no muremi ori kero kuri na bone embura yabura endagira yaburire gose okanyorongo gasimika gose neche bando ntibeti kwachi gotema kugoro sino bwe gose tori bwe ikirigori lakini bado ngwe murunga ni ori na oburai mbore nchiragete ngaki ori orenkereti ogochiko chenchi oburai obo intubu na chigunzi ntwachore tabarai nabwa bagendrete kura ntuko se bna baga kalende kurwabo bona bamuraba iboiru bakorukungaki chichenizi bona chenizi nainu watachikura tachorero murai gochimotwapo ori moroche lakini ntutwaigete kura choro bona sio komago sio kwali komogoli ngakie bangetere na rati gambo mwango buno muntu igafanya gosiaro kasokoro gwatanga mbwa sawa yo muntu gwesibeli sikobe yamono bona gukurigere liga iga sokoro gukora egento kerega iga omukurumi ligere liga iga omate mariye to bwana mange sana gosomo kirimiti igwa ekero kurigere myakene ya hetire omuntu ikaranste galisiko nabwate kiriago tebanga bono na yaliganire nyuma y'imyakene na atigaire omwako yo mwana ndege ndo buchori bonde anakini libuto kuli mwategeli bono mambinga ki haye msikilizaji mtazamaji bono mambia otegera na kuligerelia ine mnomo Kenya umwako yo mugutigaire nki kirime yago ase amangana yoburai umwaka yo mubwe ko tigaire ko so 2027 nki gego chaime yago ekero kuigunga umwako yo mo utigaire omanyete no ekera abantu bago chiko simeka gonyo rumu ntabatema ewiki ya mwakoti obaire bona ngo swatuli mugondo wakomera konyera abantu basore kuyaligani umuntu oligiri gosene mbusuro oligiri seno buoyo abantu basore mugondo kolema uno kuyaligani ine ayo buno mu Kenya ekireke tu mwako yo mo goswa 2027 anamono asobo choli bona bugu chikocha ine nki uruchikere na andi nki kuyaligani nakyo ngakiaye kuyaligani ngani aso mwako yiga oyo motigaire onsari kwa bunanje igwansoge calculator talia ye sokoro talia ye okay calculator yake igwansoge calculator ngendrete kuligere ngori ongeire chinyinge oyo rongere chinyinge umwako yo bogo chikoera seki okoire ki obokore rigo chinyinge kintu kichinyinge emechando gose osobuya do wari bono ngo chikoligere linga ngori ongere chinyinge ngo chikoegura is the rate injirangi aliganete mata yana tukugi kilikuruga tukukuranga ki ntuli kwebera limangana kurukunga amangana yogoserwa ntuli kwa namangana yichibesa ntuli kuliringa umuntu oyo ngakia ayeta abantu chibesa chingani ine buno mu Kenya ebirenga libya gaje kiruku yaligani busubo choli bonene na andi mwako yo mubiko tigaire bono emyaka ene ya elile ya ruroro na andi myaka mere ntoko nyerigire ndi abara imbale bategere to bono man yes eroko nyoranga mbono ndali abangite nali atagite kole machipara kabisa yes nali abangite hata arera abantu bono na bamatanga kera matanga bakero kenyoro bakabwa atechisi bono kumete ko chaka bare ko bwa atechisi yore mechipara no jokole kere bono konyoro ga sokoro kera atagite ko motevi kende gyosi atagite ko tebanga ngolere gose ngachi bese chiriga naiga akadere chete gatini ngotoka calculator oyo no mwako ria mangana ara mange sokoro calculator sokoro amangana calculator yaya calculator aseboni kana betao ekeruchega igama tira chisimi cha sergo cyane ketukubuli mu Kenya bono mabyo mugushiyo mitonga ki aje uno mu Kenya gusoma gusi nkikwali ko semino nabarayi bali geti nkikwali ko semya bakenya ba minunga umwaka yo mutigaire nkiruchimi yago gekolekane umayete unabarayi bali bono bali geti boniga umurayi na buramo tebinga umurayi ngwa chageti gento gete bono tukulire gentekyo ligere toko swasu mwako yo kwera tonya tuabire buya 0716111177 0702666669 yani noti sanu bire mo isano le mo eno emo isano bire boigo enoti isano bire enoti ibire isano le mo marakane isano ne mo kiandia kwana gona intuko no mambia to tebinga aye 1 year remaining nki kirime yakono mugusio mintoko no mambia na handi nkikwe aligenu yangani maite bona katukwa no mwaka yomo munaro lengali munginaro lengali ubgetenga amangana yogokora obora ya karale only 1 year remaining nki kiko chebe yago mwancho mateli bona mambia gusekwa nango nitubo no mambia kurate be nkorogera kunyo ukwane bintu bya iga karatigo lesi kinogo kira onsali kotegera ngotebi omurai nari galia ontebetiga otebetiga kaki omokungwana nasira kaki ngekura
abana bane kakia bachande kitirigiri noni nungekura kakirigiri nonya ninwa maene chipara mna chisalegete kakingekura tigiri mokano tamire forest kambo mukamwa tukamoa ekura alafu bono kurwa papa pupa epale ri ale goteba terosiri live terosiri pi okay aba kungo ikiri bono ga batano okay kurugi gabu unsari gone semia ketano yo bono ni miake ni kangomba ne kwa mubeke ikiri batano mama ke muntomba na gono yo mabu gato mentre bane to na komorogi bono menta mentri to ko boli ngaki ga ki umwana yotebete ne ntakana umwana yotebete ngaki ukwiriru nangina tukamoa ekura kaki kinki bona ndagokora iga kamenyete nyoruvi talk to us someone chumulire bona mambia Gatembe TV and radio. Hello, good morning. Hello Nzarigo Bwakirabia Wakio na ngoro na matirika Bwakirabia karibu Mojokoro yes Mojokoro Iswari rima voti ne iswari ligia yes nande hingwira na sonkoro gasini okay tekari kyure tero tikatugute yes tekari muhimu aragera buna kunyara igo lakini amanyenga ya gutacha okay teto ko batebi nganto kanu kuragera ntokana buna turakani yes ko basingerete gotoa barabutika batoe tukachitore tori paka toroke igotari mugo sabe mokwegwa ntontori go saba yes ega rie goto yate na yako bolinga no mokenyo re mugusi kisi county go sena mira county eje yes nore no manenga ninyange bono ekere kitu mwakoyo mo yes ege ntonte to go kwana neki inkere keke baba inje buno moto koro omwako tigiro yomo yes ndete kubeke kura yane asoyora nkonyi nindo chebuna bato ngaimirangana yes bato koreire binte bibete tanyara kwereza bakango konye mama banga naye kufuri skapu to kori kokore ama to naonjo kabe chifuri skapu to kori kabibobo kore bakango konye njenge kura na sankonye mbeke kura asoyora nkonyi eyuma nyetenje bweka lakini okoragira kiromondo oyo gotere tiganyi lakini akonyo mugusi abeke asoyora mukonye tabeka ngongonga chinyinge nongoroga tukuteka rikyure ndiko barirenga to ari all right asante sana mbia mwana sana mochokoro Gatembe alo okay Gatembe Bwakirabia yes sir Bwakirabia dada Bwakirabia kibo Julius yes yes karibu sana umwaka no yomo yes yes kiwani ngaka wewe basi ni tu bako to kwa se bako to abo mu kwa sa mona muna baba ni bako boli abo ko di ko wa kana na sa ki abo bako yemo ko ko mi era ko ngake lakini abande babele serikali ime era ko bangendi mo no to igaye uno mwako yo mutigaire nkyukwe inkikireme yago yene dawa jalo mara yi yo nkonya utimana ba ile be ko to nya ba to ko ba kana nendo byabo. All right, etwoni Gatembe sagara ntubo na mambiri ngeli byaga. Hello Gatembe. Hello Gatembe. Yes. Wegerejiza jambe disita. Ase fundie chimine jire dego to ko manyaka ino mbati bundie. Emyaka ya erire no ruchai goisani kire nayo motigalite. Amatuka erire? Yes. Nekera amatuka erire bono njoge nto bono bunanje fundie chimine jire dikuru mesa anganda ateria barai. Yes. Yekerango tegera balere TV iteyere mutu ne redi eito kusembale bako tegera bako baikange yes kira kiri ba dorierete tigaba ikera nigekera matukara erire yes kira ara ko teba na ndikibara nyore ngamba bwate gento bako twakera kitigaba twatorie. All right. Nando nsaliko aba rai aba kere bakwanda kubuli chikura muna bagenderete kurarie kabirenga ngubuli bale tigabatike kwanda chikanisa mama ke muntu ma basiria bantu ibire birengera libiago Gatembe TV and radio. Hello etwani Hello Gatembe yeah tato mwana mintoja
ya tuachane kringi chari kibara ngo sabuni kurwa kyabirari amwe aye sabuni yo ita sabuni kwa ndambwa omwaka oyo mutigaire ninkikiri miyago nkiyuje mekero omwaka oyo mutigaire asobora ikwa nyori yango tabana sankonye ngaro morayi ora nkonye kuna bona njandete ndeka bya gyabirari ekigendo ebare njandete abarisia ababasha bako sinyozi wako ekira ko bamaka igori kambi kujandegete ya kambi njandete bona gira abako tigera ramu go jaga yese kanisa ni barakeyo igo mwaka oyo mugutigaire nkiyuje meyago imeyana ngo tabana sankonye nani irane ekirabarete solisere yes asante sana bono usaliga bakwenda chikanisa ntogerera igule kura saba motaba tegeli yange bebiri batatu ngonye neliragira tigatuli straight bono iginteke inali matita tirangira buya ngonye neliragira tigatulagire abangana makongo ko igwa bande bairu bakibikoro to bairu bakemetungiye chigasi abantu basereiro omusini tokongera gotebanga na intugusi kere serikali kwire bintu bichise mochinde na intugusi abantu balete rubiro byekyagera ebanko nintutu bakachigasi omanyete ndeje kerebono asokugolera mpaka burangeti asokoleta mpaka endagiro okoli nyumba aso bona ibintu bimbiya ekere ikeire boyigo diga murayo ndebwenso ndigereti suti yana ne reye mpimere ndetere nguo akere kura aba nkali sinkorwa omusibati geto musani one sana oko okio moito obo mwana kwanikira kontingo moito yo na etuchi campaign 2022 omanyete andokoranga ebintebi abantu ngo kubale ebintu lakini kura okobeka nayo manyete ngakiwa amarindikire sikunya gukwana ndego lechi kanisa muri kontegerera omuraya ko endase kanisa omanya kurwa roba boli ngaki muroje monge kura bate etwani ya Gatembe good morning hello bakore bibasi nyasa etwani ya Gatembe okay sokora magana na tugwa foidi ntokwa na sencha ko Gatembe chan Gatembe hello okay hello Bwakire yes watire omwana w'umuntu na Jasper nyamuke warwo kinza majyabo kyamboli amana kake karibu sana Jasper nabona amanya bako kietabu yemono ingana chokutara nero no mwaka yomo nabona amanya aje one ingana chokutara nero gero mwaka yomo yes lakini bono etogo sapo mwaka yoera bwango na ndo era bia oere bwango na ndo era bia igai kwale ko yumo oere mambi oeri nabo kwale kogoka nari kogoka esengi nchonga yes twachandikire igontora zeru warore robororo egere tubike suti bona ni suti umaite korunse paka igoro ni suti esuti enyene ebengere bya Jasper kurukiambo igo kurukiamboli tai kiamboli Jasper na jake kurukiamboli igo yes mbiya mono iga yugwete nga mambi weekend iga yale ko mwaka elire tuwari kuchaka yani tu change change jitobeke tutobeke suti korubukia mboli ga muchoke mboli yiga busi kwa bwena kwa mboli amatu na uga ero sio besonto toto mwana one Viamono asante Jasper Gatembe TV and radio hello good morning aro Gatembe yes Bwakire data kia madwezi mugirambi karambauti nengavi aye karambauti mwana minto karibu musike kwa na guna ituwo mambinki ayuruchi omwaka no yomo era nere ngana tubuate nda tego te baiga yes omwaka yomo tigatuna ko sabatuna ko ere chisara ngandu chiko chora bese iko chisara chuko mo Kenya gwenta nyuwaka yani yo kana guyari kan duro je bantu omwana minto guyari kan bali ka bata itabaragire lakini no moto kara kuana Kiganda teje ko te baiga tigato to choro morajo muja kuno yora jipara kuno mojo kara kuana kurwago tomo jani ko choro jibese to ra choro mechando to choro morajo go jago to korra tari bese mundo bwa bandu ma tu na bona baborete mbari ko ikera no koro bandu ko baikera kasa ba kore tanto ko chora boni gato ko nyora moto no ne simi yo kwa karata yo lakini kingo kijirije jiko na ta ko rangari ba mu abo so koro ma to mo kendi bueno abuja yes alright zebani ya West Mugrango in enere bon Krambauti bono mambie santu sana
sibengeli bya yigwete ragotebanga cheki chiga ni chokuganyirira. Okay, lakini ne omo Kenya omugusi ngani tingu umuntu ontebinga nchimya kenero ya eri na go kirisa ebi ntabara iba bigete bali gotorosiri barosiri bono nando yo yomutikali tingu wetenga bamente kabisa eri yatogendera ko babuya lakini achiri konya mo Kenya undanga akizimya kwa nabu obuli nchirande ntukende ngote bankeri asimetinye gayonsi etikalite amagendero haro nabwanete kogendera ekiagira boni gati minute nga bono omuraya bonete kwikaransa tebenga andake bono twachakire campaign abalinde ngana nere narora se gazeti gotebanga chinga kichokore mirimo cyere chinga kije campaign omwaka nombo omwaka oyo mono mutaba abarayiba okore mirimo mpaka lirie matukabe atigalete amatukuzi nabiri uchobochole bado ilumurayi paka chibunu onsaligo yes noroche korugoro igorogoro bo president otirimbo ke pakanse byo bwemuzie mpaka ndonsi onsaliga ase myaka yege 5 bakorire mirimo emiya 5 tera era nene bakorire gasi engiya bona yobwate kenene ne giya kibono gwate okwana munango bakori tigagotebera abantu na koiriri baga muake sokoro muake onsaligo na benga ngwe yaka muake na benga ngwe yaka tigagotebera abantu bande saligo tekerango tebi bakorire gasi engiye kone bakorire gasi ari asi bakunyara bono rinde kuchimotuga iga kuchimotua bono rinde ndo nande na mogo chucha ngaki ngwa kore tabuya karuo ngwa kore tabuya soaime ngwa kore tabuya soka ngwa kore tabuya soaime. Asante etwoni yakatembalo uki saligo bwakire lino lyo Simba bwakire onkorogo bwakire buya mama ayo motubani oyo onkorogo ke mumbambi yale biande ekoratiga iroleranga kwakwane ngani kwakwana ningiya motubani oyo onkorogo omoturubani wankorogo bwakire buya nando kirameti ko irora mburaki bado Ejali nali esinga karusare lino iranda agotebiga yes ekero korete lwebese kalita ane tikakona kabera kabana mwaru koru nyamira mwagenda paka sensi paka getuli kori kitibese kiesere waru kikao ntukwai nyamira wate kori kitibese kiesere kona kubwati kogenda mboraye unogo kibwati lakini omani esura yao sokora atoko yetora kere liense kutwa kabege tenia ke ya ende yes kene ngiye toje none yani none igo kerayo mwako yo mutigaire me yago nkiye guchorro mami omwako yo niwe tenia mina kora mopia yes Estoy mokinane kinga bane kinga pasiansi kotire bande chimbe banga yibusibiro koirera atochie bande ejije to nyariga mama ekamoni kalike kwa kongoro tacho yes ateke bande tegana kiate kura ki ora go santo choro murayo la koneke ene yarari yagu ibine birenga libimo Kenya santo saro mu chumuliro mategerali na birenga libimo shoko iguga igasi studio nyorenga bigwatu wa matena gatembe frame gusigatembe television ibire birenga libimo mwananchi ngiro mategerali yuturu muligirali ogatembe frame. Good morning hello aro gatembe yes ayo ntaligo bwakire byana Mwancha aliyongwe na rali ya kuruga kwanga bokera. Karibu sana Jero Mbwe. Kwa neli kuruwagu na oyo kurugunga nkoroba. Tutaitabire. Baitabire bonzi na iguru. Bono nare koteba iko mwana mini. Yes. Enkakije bono tuwabera abantu abangaini. Moko ngaini kujya abantu bari ko ngaini kurumaya ngaite bona abantu bari giri munense kogenda. Yes. Yatoba abantu abangaini. Mwako tu atigeiri otigeiro. Anjira monare nabona anjira monare ko sabango mwako yo era buye era buganko. Yani era buango. Gara to chora bara iko kwale ko buli gicho ali mbwinga ama tukali ngo igweto rusa liko mwako yo embeti ngira kwale ko ebuto. Nja ali ngwenyi na rali ya ta yombwi. Yes. Bono kwale ko boli ngakia nzaliwa. Yes. Mwako kwale ko rusa liko embeti nyine ringa kwale ko butole ruwa era bwango. Metinya ko ngumanya sitaiga. Tolera ini. Egero era bugango. Okay. Magana makongo sana matilda. Yes. Nare ko teba iga. Nare ko teba nga sibya sa chochone diko tawo tabantu tigatoragire.
lakini tituanchora chikura asengenjo yebesa muna baminto bateba kera chibesa jojina bokora nganjira karo kwareterwe besa na bokoragira lakini tituanchora chikura tituanchora chori asengenjo yebesa tachore utaporo bochori boro buya asengenjo yobochora barayibara chikotokonya right. Asante sana Joel. Ubiamono sana Joel. Tebuli simi eya moyoka kaiga eliga togende ensomeliende gatemba halo. Anzaliwo. Samido. Omete yo mwana akaranya ko batesi hivi. Naranga kyu mwana go chanda kurwa ensomeliende. Samido. Naranga wewe na ko batari ko nyako majio jumba arabu bona sokoro. Iwa so gatene viru ko bulanya sai. Toke aye Samido. Chiakande magana mayino ali stand by na Dorino Gembo togenda Singapore. Sasa sema to mjema te batikaji ya Satoria? Yes. Lakini kula tole kasagi ya. Igayo mwako yo monuru chekiro tikaire nkiyo cheme yako. Umwako yo mutikaire. Mwako yo mutikaire. Wako ino monena kwa emeje sita yare ko mnyoki were bua megere to sasa sobo jori. Yorengani bimo Kenya mwancho mutikaire asante sana. Ngotebi abagote banga bakeani ematuko takeire emiake biroba chori maikoba ekiagera ntuaruara mungu moja ntuaruara ayenango okunya gotia ayenango mwaruara saligo na bagoseruzika tuaruara batika wasoro mwancho materi karo chari jere kangi bire satu gechoka tosala mangana mayabono mambia ko yuri bere ya bange Matilda andake inkyura kwano mategerali omwaka bado nabokoroka no omwenge ose nabokoroka na matuko na make lakini asegetigia siasa mangana na mange igoka kero montero berie amangana na mange alebo siga mbale bako chenchie bya mbale bako nganya kuruense me muguchi yende igonga siasa ni nyingi lakini otenene ko bai marambia monongoro kwa Matilda obaigwa goko igosokoro konya gosiaroka atobosa koyo kosaikiagera na bali bono na nche kinare gukwanira nkiringa ki omwaka no yo motigaire omwaka obuno tonde turae tisa tu omwekere ngokwana lakini ekero ngokwana kire serious omwaka no yo motigaire mwanchu omorigeri no mwanchu omotegeri ando spia sonyi gwete getangani aya chunchuga orugari beko oroteruga chunchuga nyoro murayo gochigotokonya Kenya yaito na kirasi. All right, tumo mwanchu molino motegeri ya Santo Nkorogo biamono shakani kwa kona malieta mbaigweti kama mati ni keke kena magana mayanere Dorino Gembo mwanchu mulira sigatemba fama na boyige tembe television berubulinde nguchere tubagensa mali request awon kubwate na keba chebu Nkorogo njegoro kwa de san omwana buliro bajo from sarigo tobaiso kusuka gendra gusangani twitching agichonsi Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri je chikosi ao bunabono